Kardom nili Samson teron lapen non nili Dakar jab ke Bithung constituency lo home constituency ake hai Bikromanse constituency lo 20 number Bothat Langso LAC president constituency lo lapen non Ladakh ke Womuatar lo lasi Ladakh Womuatar mate APHLC mai ki do ahut BJP tum nangi pridun cheng adim lo lake lasi lake mo seda phurki mo cheplang po BJP tum me heno lake moi tum social media long ta theklong po lasi non bang ke dasamet dung court edo alasi alangli men lapen alangli ke do thai alangli pen le pachi than pona lapen la sopi ison alam the alangli pen peklang pon po lasi aprang se alangli men lapen alada ke do aboha alangli pen si tum phanam chini po Karo kado eta nili dak di konstituen organizing secretary president lo lapen ke dam tang isi alam the bang ke thanang tung ke chengsi dak ahola dak official se meeting ibi ki bi cheng pen yang ki pri cheng lo dak lo kar belong supi dak si BJP tum official si tam mai nang pri cheng adin la siput ne si alam ke jong kang tumang la lo tu ke dam tang MEC kilik padu hau moi tuliram hak halang mi pasini ke jong made ke pulsudan sung lo halas polom la halang litum la sini fan la tu ke dam tang MEC kilik do tarik tok arni ni fan tuliram hak ke che thong ni kep cek bula sob tak halang li bang nang tham thap la si non ni bang tu me media long wa khila he athe la alang li fan tarik tok arni ke di achik lo mangke bang la election penat dikson mo sampin July ciklo di July trok hai trok ani alang le phan itum karbi anglong asiam ake hai tuliram ronghang lasi alang le phan achi thokeng ke phet lasi inut siam polotang te alang li ke ladak isi karbi anglong langnam lo pang te isi council long ka ke hoi lo di chief lo ke di ake hoi pujong si lasona oda dur polotang te hola aphi phi ki duna tuma arara tungge koson la ot ke lasi asiam jong se lason polote ala phi du num da lason thol pagadi lasi la sobang nangli rad phan che thani tha kopia posi karbiang long ton mas council asiam nangli phanang che thokeng kep bi khet lo la bangara tum da chini nei la pen BJP tuma ot ke la hen lo la tum ke democracy made democratic la bangso aron constitution lo ke toktang aron la bang kroi kroi la tum ke bang aron alam che than lo te aron along ka che than along ke kham khedun ki pridun akam aron kar kana party bina la soposi la ilitum non dobom council along akhai tuliram rong hang nangli phan kopia posi nangli thok nang kep het la ra tum phan thanik thala ban chini nei solam na ahola la ba so ve tuliram hang nili phan ni che thong kang kep ki bang la lo chu dam tang July chiklo tarik draw ju alang June chiklo lo la hala election nang le ko la si so thak si tham ponon ni bang ya hola ha abo custom ni le ham an bang ulo par puna call kulo ni phan hai tame hem dai do de tilo amar ni si bangala BJP o custom ni long bang lo chu amar ni long chordom re lo ni keng chordom re lo masi ang dun bor just peng me BJP nang non thala polobo BJP no thali mane phone nang tham mane chordom re lo tumang la BJP long la polobo BJP lo amar si nang jitong thap lo kamala ke lo mala ke chordom he hala BJP o first tu masi nang phone no mare libang ni livan plo hai do sar dai lo kisel si pang tama lo rong ni lo pel ha ala ban am first nang thala ma to putha bela tu liram hang ba kalang lo ma ho lo sar ni ke si rong ni lo tang mang lo masi non form ang ke kisel ni ke BJP an vote pi thelo mai kisel si vote pi vet po si chara vet po ma liram hang ba ma su polo ani chi la nangkang kep ka hemalong man ma hemalong ma lo liram hang hemalong ma lo la BJP do thek lo pisel si do vet po join ni la na ko posan se tuliram rong hang nangkang kep lo ni phanang paklang thei ma anu pen tami dimu tuliram hang ha nang le phanang kang kep posan example mana chet lap wang ko dog lo mati ho map pu chok tum lo mo ye map pu si chiar nang to hang ba nang ni grab philo ku thu pia sor dame do nangli phana kero paper piglo athima power long komasi ke doma la power bang misuse deti itum kiduk diat kilom diat akar bi arada phan
mane thek muchot bang gunda muchot bang polotang te kai kita me kisak haji pangsi kabori di nang lia bangke non langdam lo polotang te isi nok dia son lo inut CM padak tangka maha ke dolo abang lo mene sita aron long ke nang tangka do sita aliwe lapenang plang pik sita aliwe aron karkano te halal de kecok ce koman ma la soteng si aron geng sai po de la si la son inuda CM jong si la sona ot polotang te kopula la si nona bangke ilitum ning the pon lo nang CM kalilo komanya BJP workers jong si sang ke ther ke habdu polotang te ni tumbangka aron pen ce song bola ke loteng pen la pen itum ke kache thenga che chokali aron pen se sabi ni tunge aron pen ke sablote amoy thengrup bakam lo tunge si itum ning ke bathe pon lo nang non ke mang jilang arni tame itum target mate itum ke mang bang ke lahen lo itum kiduk diat akar bi itum han anglong so tamai itum rung ponei lasi itum aron alam thansi itum confident bilap di an so se itum kilu dia mana pitek peniti itum karbi anglong mate itum along ri tame itum cerai kom tek po lasi non alang li phan ke interview ke an bang ke lapan sin ni an chot po lasi nang li phan akeru pilo ahok pet alam ke than la pen ta phan pachini po dai all the best thank you